alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Ou kapav ed mwa, silvouple, mo pa kone kouma tir fitra avan namaz Eid. Kouma tir sa? Kouma kalkil sa, please help? Si ou deza fer enn video, forward mwa li, mo'nn fatige rode, mo pa pe gagne. Jazakallah khairan, de la part de nou ser Rouch. Alor, malerezman, nou pa kapav, vedir live pou reponn tou kitsoz instantaneman. Alor, donk, bann irzans, touzour enn mesaz, bann kestion irzans ki bizin repons instantaneman. Alor, ena enn sel opsion, ou vinn zwenn mwa a Masjid Baytoun Nour. Alor, donk, sa se bann kestion irzan. Me sinon, ena enn dekalaz parfwa arive par rapor a maladi oubien lezot bann kontrint. Nou kapav pe postpone parfwa fatwa series, parfwa nou retarde, ena tro boukou kestion. Alor, nou pena swa. Alor, konsernan fitra, se nouritir de baz. Zakatul fitr, se nouritir de baz ki diferan de pei an pei. A Lil Moris, nouritir de baz, se diri. E petet an segon lie, se lapoud dile. Alor donk, enn dimoun li tir apepre, donk, vedir apepre 5 liv. 5 liv diri oubien 5 liv dile. E tir li kom zakatul fitr e ki bizin tire avan Salatul Eid. E nou kapav tir li osi 2 zour avan Eid, pena okenn problem. 2 zour avan Eid, oubien avan Salatul Eid, nou tir li. Sa se lopinion mazorite bann oulama. Dan bann ka extrem, si ena bann irzans, alor kapav tir li dan form larzan. Sa se mazhab Hanafi, li dir, bann Hanafi, zot kapav, zot dir ki kapav tir fitra dan form larzan. Me nou lopinion, se ke dan bann sitiasion extrem, nou bizin gard sa lorizinn, se ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir zakatul fitr, li form, vedir li finn enimer bann variete, bann form de zakatul fitr, tou se nouritir. Alor, si enn dimoun, li dan enn sitiasion, enn dimoun li tre mizer, li tre vilnerab, li pe bizin larzan, dan sa bann ka extrem, ou kapav donn li larzan. Aster, si enn dimoun li anvi donn zakatul fitr dan form nouritir, e li anvi met, anplis de sa, donn li enn larzan, donn li enn resanz linz, tan mie. Me zakatul fitr, se le strikt minimum, se 5 liv diri oubien dile, dan kontex Moris. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn kestion ki bizin so repons. Si Eid zedi, eski kapav koumans roza nafil vandredi? De la part de nou frer Khalil Mohammed. Khalil Mohammed, wi, nou gagn drwa gard roza vandredi, me kondision, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes gard roza le zour de vandredi, sof ke si enn dimoun li gard zedi e vandredi, enn zour avan oubien enn zour apre, oubien vandredi, samdi. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam, mo ti anvi kone si kourbani obligatwar lor mwa. Mwa enn madam ki travay e retir zakat. Eski kourbani obligatwar lor mwa vi ki mo ti retir zakat? Jazakallahu khairan. Alor, donk, selwi ki ena le mwayin, li oblize fer kourbani. Li obligatwar dapre lopinion pli otantik. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مسجدنا. Selwi ki ena le mwayin, li ena fasilite, larzan, e li pa'nn fer kourbani, alor ki li pa apros avek musalla. Vedir li pa vinn parmi nou pou fer salat. Sa se tre grav. Alor donk, ladan li indik lobligasion kourbani pou selwi ki ena le mwayin. Di moman ki enn dimoun li tir zakat, ki zakat aplikab lor li, definitivman kourbani aplikab lor li. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo kestion ki mo ena, eski dan witar gagn drwa lir dua kounout, اللهم أنت السلام ومنك السلام? Ekoute, dua kounout, nou pena enn dua spesifik pou kounout witar. Si ou pe koz kounout witar, savedir avan nou al dormi oubien dan ler tahajjud, nou fer trwa witar kounout, par exanp. Alor donk, ladan, ena plizier dua ki nou kapav lir. Li pena enn dua spesifik. E nou gagn drwa osi fer witar san fer dua osi. Savedir pena okenn obligasion. Nou gagn drwa, sa ki pli popiler, se اللهم اهدنا فيمن هديت. Me nou kapav lir bann lezot dua osi. اللهم أنت السلام ومنك السلام, sa se eloz. Se pa enn dua sa. Se enn eloz ki nou fer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, dan dua, si ou pe fer li dan enn fason zeneral, pena okenn problem. Me si ou al krwar ke dan witar ou bizin lir sa dwa la, la nou pe invante. Me dan ninport ki dwa, mo anvi koumans par eloz Allah. Mo fer dir, "Allahumma antas salam." Parfwa mo lir lezot azkar, mo fer lezot tasbih, pena okenn problem. Me pena okenn relasion ant "Allahumma antas salam" e, literalman parlan, avek dwa kounout. Si ou pe fer li okazionelman kom form deloz, pena okenn mal. Me ou pa fer sa vinn enn pratik ki koumsi ou pe lie sa avek witar. La, li pa korek. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski tou bann nafil gagn drwa fer asize, nafil tahajjud osi? Seki mo pe oule kone, bann nafil dan sink fwa namaz, jazakallah. Sink fwa namaz, salat, sink fwa salat. De la part de nou ser Faza Faz. Tou salat nafil, nou gagn drwa fer li asize, pena okenn mal. Namaz faraz, obligatwar fer debou, sof si nou pa kapav deboute. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Sallu qiyaman, fa in lam tastati', fa salli jalisan, fa in lam tastati', fa sallu qu'udan ajma'un." Alor donk, si ou pa kapav, alor fer li asize oubien alonze. Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Me par kont, pou salat nafil, ou ena opsion. Ou kapav fer deboute, lor montir, asize, pena okenn problem. Me ou bizin kone ke namaz nafil, si ou fer li asize alor ki ou ena lemwayin pou fer li debou, ou pa gagn mem rekonpans. Rekonpans nafil, kan ou fer li debou, li ena plis valer devan Allah ki rekonpans ki ou fer salat nafil asize. Kestion swivant. E sa, li konsern tou nafil. Ke se swa sunnat, ke se swa qiyamul layl, ke se swa ninport ki salat, gagn drwa fer asize, me, kouma nou finn dir, ena mwins rekonpans. Kestion swivant. Salam aleykoum, ou bizin donn enn explikasion lor size pou fer Eid internasional. Kifer tou sa tan la, ti pe swiv Juma Masjid, ek aster la, desid pou sanze? Share hadis otantik ki koz lor la, parski boukou negativite pe tande lor sa desizion internasional la. Mersi, de la part de nou frer Irfan. Frer e ser, bizin nou met sa bien kler. Nou ena trwa parti nou finn koz lor lakestion de lalinn. Nou kozri apre salat Fajar, nou finn donn enn explikasion listorik, vedir kot nou koumanse, Juma Mosque, e answit finn ena enn group, enn regroupman de bann gradie de Madina. Nou ti fer enn organizasion oubien enn group ki apel Moon Sighting, kot linn koumanse, kouma linn evolie e kouma linn cancel. E ki mo, vedir, ki mo par de responsabilite ladan e kouma linn termine sa Moon Sighting. Answit, nou finn koz osi le zour de Eid, ke ena bann form de, vedir, diverzans dopinion. Diverzans dopinion pa vedir divizion. Nou ena divizion, sa se enn lot kiksoz, diverzans dopinion, enn lot kiksoz. Ena dimoun li trouv ke bizin fer de rakat avan asize dan masjid, obligatwar, ena pa trouv li obligatwar. Sa se enn diverzans dopinion, sa se pa divizion. Divizion, se ke nou pe diviz lakominote, nou pe fer lennmite rant ant dimoun. Sa se divizion. Alor, lakestion de lalinn, internasional oubien lokal, sa se enn diverzans dopinion, se pa enn divizion sa. Le de parti, zot ena zot argiman. Si ou krwar dan lalinn lokal, ou ena bann dimoun ki krwar dan lalinn lokal, zot ena zot argiman, e bann ki krwar dan lalinn internasional, ena zot argiman. Toulede zot argiman, li rezonab. Alor, kouma pou transe lor la? Li difisil pou transe lor la, se pou sa ke sertin bann oulama dir, gard lalinn lokal, gard roza, vedir dapre lalinn lokal, e sertin bann oulama dir meyer internasional. Le de, zot diverze lor la, diverzans dopinion. Alor, donk, definitivman, toultan, nou, personelman, mwa, toultan, nou finn gard, nou finn fer Ramadan, Eid, Bakrid e tou bann lalinn, nou finn obzerv lalinn dapre, vedir, moon sighting lokal. Me le problem, se ke le diferans ant internasional e lokal, li rezim an enn kiksoz tre, tre sinp: trankilite di ker. E apart ki ena enn diverzans dopinion lor la, avek tou sa bann presedan ki'nn arive, inn aksepte, vedir temwagnaz, inn rezet temwagnaz, parfwa pa trouve, ena dir trouve, parfwa trouve, ena dir pa trouve. Alor, ariv enn moman kot sakenn bizin konsilte limem, eski li ena enn trankilite lespri. Alor donk, personelman, lor trwaziem parti, mo finn explike ke mo pena rien, vedir kont selwi ki pe kontigne, vedir, obzerv Ramadan an bazan lor lalinn lokal. Sa se enn opsion, se enn version. Zot ena zot argiman, me mwa, mo pa'nn dir swiv mwa. Mwa, mo finn trouv ke mo leker pa trankil, nepli trankil par rapor a temwagnaz konsernan lalinn lokal, pou set rezon ke mo prefer al lor bann, vedir bann sighting internasional depi bann instans ofisiel gouvernmantal mizilman, bann pei mizilman ki trouve. Alor donk, sa li enn kiksoz apresiasion. Alor donk, ou kapav dakor avek mwa, ou kapav pa dakor avek mwa, li res touzour diverzans dopinion, se pa divizion. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn gran nani, 80 an, li'nn gagn trwaziem atak, li pa pe manze, ni pe bwar delo, ni koze, partou inn sere avek li, li net ouver so labous, li respir enn de kout, li ouver, li get lao, tou dimoun pase, dir fer dwa, li touzour dan nou dwa, li pe soufer boukou, nou pa gagn konpran, ki ou konsey mwa ki nou bizin fer pou li? Li lopital, dokter dir, dokter la pa pe kone ki pou dir. Zot pe dir lakaz nou pa pou kapav get li, li pa pou gagn mem tretman, sa bann tretman la. Enn mwa pe ale koumsa, dwa ki ou konsey mwa, apar dwa ki ou konsey mwa pou fer, Allah konn tou, de lapar de nou frer Iqbal Karim Bakas. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum." Petet parfwa ou kapav kontan enn kiksoz, li pa bon pou ou. "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum." E osi, ou kapav pa kontan enn kiksoz, li meyer pou ou. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah kone, ou pa kone. E Allah, li fer sa ki li anvi, Allah so sazes, li tre gran. Nou pa konpran kifer Allah parfwa, li fer enn dimoun malad sa kantite la, dan enn sitiasion parey, me Allah, li ena so bann rezon. E enn de bann rezon, se ke atraver maladi, se bann tes dounia, Allah li pardonn nou, li pirifie nou de nou bann pese. Alor donk, dan sa ka la, sa ki ou bizin fer, definitivman, dokter ena rezon, ou pa pou kapav, ou pa dokter, ou pa lopital, ou pa pou kapav donn tretman parey kouma bann tretman ki pe gagne dan lopital. Sa ki ou kapav fer, apar fer dwa, ou fer sadaka. Alor, ou fer sadaka pou sa nani ki finn mor la, sa dadi la, ki dan sa sitiasion la. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav alez enn sitiasion atraver sadaka. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fitnatur rajul fi ahlihi wa nafsihi wa malihi tukaffiruha as-sadaqatu was-siyamu was-salat." Kan ariv enn maler dan enn dimoun, oubien enn maler dan lavi enn dimoun, dan so fami, dan so travay, dan so biznes, et cetera, alor Allah subhanahu wa ta'ala, li protez li atraver salat nafil, roza nafil e sirtou sadaka. Alor, fer sadaka avek lintansion pou sa dadi la, inshallah, Allah trouv enn meyer solision pou li. Kestion swivan. Salam aleykoum wa rahmatullah. Eski kapav set up enn panel internasional Moris pou anons dat sak mwa, pou ki dimoun kone kan gard roza White Days? Jazakallahu khairan, de lapar de nou ser Maimouna Mariam Ibrahim. Alor, roza Ayyamul Bid, White Days, savedir bann 13, 14, 15. Apel sa Ayyamul Bid an arab. E li rekomande pou gard roza sa trwa zour la. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsey Abu Huraira radiyallahu anhu pou gard roza sa trwa zour. Alor donk, enn panel, met enn komite pou, vedir, pou fer sa travay la, ki a lafin sak mwa, lerla fer enn, vedir, anons lor Facebook, par exanp, oubien atraver WhatsApp, ke tel pei finn trouv lalinn, biensir, bann pei ki trouv dan nou, vedir dan nou zone, time zone, ki nou kapav konsidere, konsernan, vedir mem lor mem time zone pou nou kapav adapte mem lalinn. Alor donk, sa se enn kiksoz ki tre, tre inportan. Me sak dimoun, enn dimoun pa kapav pran son responsabilite limem. Alor, ena boukou bann dimoun, boukou bann da'i, boukou bann profesionel. Alor, sak dimoun bizin pran enn parti de responsabilite. Alor, inshallah, petet kelkenn kapav vinn de lavan, li fer sa vinn kiksoz ofisiel, e petet nou kapav donn li kelke konsey, ki bann kondision ki li bizin respekte, li bizin etabli sertin bann paramet. Limem, li bizin met bann paramet ki li bizin abide avek sela. Li pa pran bann, vedir de gos a drwat, inn tann dir trouv lalinn, sa pa akseptab. Inn tann dir trouv lalinn dan Nizeri, sa li rezete. Alor, li bizin bann instans ofisiel. Par exanp, sit ofisiel du pei, de bann pei, Nizeria, Mali, Senegal, oubien pe inport dan sa bann pei la, oubien Larabi Saoudit, kan sit ofisiel finn dir, lerla ou pran sa, lerla ou met sa kominike a Lil Moris, ki tel pei inn trouve. Donk pou nou, inshallah, lerla demin, se la nouvel linn. Si enn dimoun li pran sa responsabilite la, tan mie. Kestion swivan. Mo nom se Ali Ahmad e mo ti pe lir Koran e mo finn trouv soura 6, verse 159. Li pe koz apropo bann sekt dan relizion. Eski ou kapav donn enn explikasion lor la? Alor, sa verse la ki trouv dan soura Al-An'am, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء." Se bann ki finn divize dan larelizion e zot finn vinn kom bann partizan de sak group, alor to pena nanye a fer, o Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avek sa bann la. "إنما أمرهم إلى الله", zot sitiasion, Allah ki pou ziz zot. "ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون", e answit Allah, le zour di Qiyama, pou anfin inform zot sa ki zot ti pe fer, kom bann dezobeisans, kom bann erer ki zot finn, bann divizion ki zot finn fer. Alor, donk, soura Al-An'am, verse 59. Mo pa kone ki relasion ena sa verse la, me mo refer zot konpran, ena enn kiksoz ki apel diverzans dopinion, ena enn kiksoz ki apel divizion. Diverzans dopinion, lalinn, ena pe swiv nasional, ena pe swiv internasional, se pa divizion sa. Sa se lobligasion de tou dimoun pou swiv sa, dapre so konviksion. Lobligasion tou mizilman pou fer resers e sa ki li finn konvink, li swiv. Li pa get dimoun ki pe fer, li fer parey. Li bizin fer so zefor pou konpran e li swiv sa ki li finn konvink. Isi, sa ki pe koze la, ena de lopinion dapre tafsir. Par exanp, tafsir Tabari, li dir ke, "إن الذين فرقوا دينهم", bann ki finn divize dan larelizion, se bann Zwif e kretien. Parski Islam ti enn sel relizion, sete tawhid, linisite d'Allah. Answit, bann Zwif finn falsifie larelizion e bann kretien finn invante dan larelizion, zot finn divize. Alor, donk, sa pe koz konsernan bann Yahoud e bann Zwif e bann kretien. Alor, ena enn deziem lopinion, se ke sa verse la, li zeneral pou bann Yahoud e bann kretien e osi pou bann bidati, bann inovater dan larelizion. Bann ki pratik larelizion bazan lor zot pasion e lor zot lespri. Zot pa swiv larelizion bazan lor Koran ek Sunna. Alor donk, bann ki swiv, pratik larelizion ki baz lor sheikh inn dir, oubien mo lespri inn dir, oubien mo janab inn montre mwa, oubien mo group inn montre mwa, sa se bann dimoun ki Allah pou trap zot ferm le zour di Qiyama, se bann ki finn divize dan larelizion. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn dimoun li mastirbe e li esey pa ezakile. Me ena fwa, mem ki li pa ezakile, li trouv bien tigit sperm sorti. Eski rousel oubien roza kase? Ekoute, toudabor, lamastirbasion li defann dan Lislam dapre lopinion pli otantik de bann oulama. Deziem, enn dimoun ki dan roza, li pa gagn drwa fer bann betiz parey. Li bizin kontrol li. Alor, si li pa pe kapav kontrol li, li bizin marye. Alor donk, fodre pa nou fer bann betiz parey. Si enn dimoun, li finn fer sa bann pratik la, e pandan ki li roza, enn gout sperm inn sorti, so roza inn kase, dapre lopinion pli otantik de bann oulama. Alor, par sela, nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.